Uttra Shanglen gi Masil ama oina pangthokpa lamta gi kunipani panba chingoi-eruppagi thwram ngasi langmai chingoi turel marilda pangthokhre. Eningthau Maharashtra Suna Zawbalai Sembagi Milyang Makhada Angom Poireiton Angom Ningthau Amadi Famnaiba Sing Yauna Pangthokhiba Thwram Adu Maidingu Nautingkong Dagi Horakibani Ningthau Asina Langmai Chanu Ima Petangabu Lauduna Yaong Induna Nongmai Chingda Labor Matamda Kanghaudana Kudong Tiba Ama Toktuna Langmai Chingda Panba Kulgimioi Singna Maidingu Nautingkongi Mapai Bungo Ura Konthoba Haki Thodok Tugi Laman Kuminabagidamak Yaong Induna Ladiba Ningthau Matra Nauting Kongbu Hana Bahonarakpada Ima Petangana Mapuroi Babu Langmai Mabung Mapa Singdagi Kanki Ningthau Matra Asina Langmai Dagi Chenduna Kuman Ningthaugi Machanupi Lautuna Leki Matungda Moirang Ningthaugi Machanupi Amasu Laura Matungda Mapa Ningthau Ura Konthoba Sirab Matung Mahakna Ningthau Oike Langmai Chanu Ima Petangana Mapuroibagi Kongoliduna Kanglada Changlakpada Mahakpu Yetlomda Famu Harakpadagi Ikai Nusiyanaduna Imana Yumjau Haiba Laisangda Tauriyanuna Sizaki Tawong Asida Ningba Kai Horaba Ningthauna Magi Taloigi Tawaina Warauda Nabagi Damak Nongmai Chingda Cheliba Turelda Lamta Thagi Kunipani Panbada Iruptuna Ikai Kumna Utkiba Adubu Ningsingduna Thwram asi pangthokpani hari